Mi papá Mijn vader era geólogo. was geoloog. El uniforme de mi papá o su ropa normal de salir a trabajar Zijn werkkleding era un pantalón khaki, was een donker broek, eso marrón así, bien Khaki, fuerte, ja. bien. Y una camisa también así. en ook een hemd die van een sterk materiaal was. Y usted dirá, ¿por qué? En je zou je afvragen waarom. Pero preparando el mensaje fue que yo entendí por qué. Maar terwijl ik de boodschap aan het voorbereiden was, kwam ik erachter waarom. Era que mi papá trabajaba con tierra. Hij werkte met aarde. O sea, en República Dominicana, donde él ejerció más amplia su In profesión, de Dominicaanse Republiek, waar hij aan het werk was, no hay arena nada más que en la playa, el was resto er es geen zand, tierra. alleen maar aan het strand. Maar dit was Entonces, echt aarde. la tierra pues es marrón, ¿verdad que En sí? die was heel bruin. Y cuando el hombre salía de los huecos que ellos hacían para ver si había oro En als o hij algún daaruit material, kwam, hij was aan het zoeken of er goud was of iets anders. él salía bien. Was Porque het ya alsof su er niks ropa aan era de hand khaki. was, want de kleur van zijn kleding was hetzelfde als aarde. Mi papá solamente se ponía un jaque, un Mijn saco, vader had alleen een colbertje aan, una vez al año en una ocasión especial. 1 keer in het jaar, bij een speciale gelegenheid. Y tenía uno En hij had er ook maar 1, para esa ocasión. voor die gelegenheid. Entonces, como hijo, Dus als zoon, eso era lo que yo veía. dat zag ik. Mi papá no se ponía un traje para ir al trabajo Mijn vader ging niet in een pak naar zijn werk. y era el vicepresidente de la empresa. En hij was de onderdirecteur van de bedrijf. Mi papá siempre andaba así con zapatos, Hij had zapatos wel finos, nette schoenen aan, pero andaba siempre, cuando era momento de trabajar, maar op het moment dat hij ging werken, unas botas bien ásperas had hij gewoon boetsen aan. y su ropa khaki. En zijn Los werkkleding. momentos de la oficina, En op het moment dat hij dan op kantoor was, una camisa, un pantalón gewoon een y más nada. overhemd, een broek en klaar. Nunca se ponía un jazz. Maar nooit met een colbert. Lo que quiero llevar a ustedes a entender es Wat ik eigenlijk hiermee wil zeggen, que de la misma manera en que los padres se comportan is delante de dat los hijos, op dezelfde manier hoe ouders zich gedragen voor de kinderen, así los hijos se comportarán más adelante. dat zullen de kinderen ook later doen. Las cosas que nosotros vemos de nuestros De padres, dingen die wij zien van onze las ouders, cosas que nuestros padres promueven de dingen die onze ouders en promoveren, la actitud, de houding, en el manejo de palabras, de woorden die zij gebruiken, en el contacto con los padres, en la relación matrimonial, in je huwelijk, hoe je met elkaar de omgaat. la misma manera veremos nosotros el resultado de nuestros Op hijos. dezelfde manier zullen wij de resultaten zien in onze Ahora kinderen. bien, vayamos a la palabra. Dus laten we even naar het woord gaan. ¿Cuál sería entonces el efecto en nuestros hogares Wat zou dan het effect zijn bij ons thuis? cuando en nuestro hogar se mueve un ambiente en la presencia de Dios Wanneer bij ons manifestada? thuis een sfeer is van God. Que en nuestros hogares la manifestación de Dios esté presente todos los días. Dat bij ons thuis elke dag de aanwezigheid van de Heer aanwezig ¿Cuál is. será el futuro de nuestros hijos? Wat zou dan de toekomst van onze kinderen ¿Qué worden? será lo que le daremos a nuestros hijos a entender? Wat zouden we dan aan onze kinderen laten zien? Yo tengo un problema. Ik heb een probleem. Mis hijos no pelean. Mijn kinderen vechten niet. Y el que quiere pegar, pega. En degene die wil slaan, die slaat Y gewoon. mis hijos no devuelven. En ze slaan niet terug. Y está bueno, En dat is eigenlijk goed, pero es un problema. maar het is een probleem. Porque le pegan Want één wordt y geslagen ellos no devuelven. en ze slaan niet terug. Son cristianos, son hombres de fe, de Ze zijn Dios. kinderen in het El geloof. Señor nos enseñó a que si te pegan De acá, Heer leert ons dat als iemand jou slaat, que vuelva la otra dat mejilla, je de ¿verdad que andere sí? kant moet geven. Pero yo digo a veces, Maar ik zeg soms, y estos niños en deze kinderen que le dan, pegan a mis hijos, die mijn kinderen dan sobre todo slaan, aquí en la iglesia, boven alles hier maar even stilhouden, ¿y de dónde lo sacan? waar halen ze dat vandaan dan? Porque una cosa que nosotros enseñamos en casa Want één ding dat we thuis leren, es nunca is nooit comiences, beginnen. nunca Je comiences. mag geen ruzie zoeken. A mí no me gusta que comiences a estar peleando y a Daar hou pegarle ik a niet los van als demás, we beginnen met ruzie zoeken en andere kinderen te slaan. porque para eso no estamos aquí. Want daarvoor zijn we niet hier. Pero en la escuela Maar op school resulta lo mismo gebeurt hetzelfde. y decimos lo mismo. En dan zeggen we ook Tú hetzelfde. nunca comiences. Begin nooit een Si ruzie. puedes cogerle las manos y empujarlo, Als je de hazlo. handen van die andere kan vasthouden en wegduwen, Pero doe no dat busques maar. problemas. Maar zoek geen No problemen. pelees. Vecht niet.
Y los niños míos, por lo menos los míos, lo han aprendido. En mijn kinderen hebben dat een beetje aangeleerd. Y cuando yo veo niños que pelean En wanneer ik zie dat twee kinderen aan het vechten y zijn que dicen palabrotas, en grote woorden uitspreken, yo pregunto, dan vraag ik me af, ¿y qué enseñan los padres? waar leren ze dat? No, yo no soy más santo que usted, créame. Ik ben niet absolutamente heiliger dan no. anderen, nee Pero hoor. yo quiero dejar algo bueno atrás. Maar ik wil iets goeds leren aan mijn Óigame, kinderen. yo le quiero dejar algo bueno a mis hijos. Ik wil iets goed doorgeven aan de Yo kinderen. nunca escuché a mi papá decir una mala Ik palabra. heb mijn vader nooit een slecht woord horen uitspreken. Mi mami era otra cosa. Mijn moeder was wat anders, Pero mi maar papá nunca. mijn vader nooit. Nunca. Nooit. Y eso es lo que dejamos atrás. En dat is wat wij overbrengen op de kinderen. Yo quiero hoy llevarlos a ustedes. Ik wil jullie vandaag brengen ¿Cómo se muestra el efecto de vivir en un hogar donde la manifestación de Dios hoe het effect zichtbaar wordt wanneer thuis es visible? van de aanwezigheid van God, wanneer het zichtbaar is. Vayamos por favor a Primera de Timoteo, a Segunda de Timoteo, We gaan naar het capítulo tweede 1, boek van Timotheus, hoofdstuk 1. y leamos el verso 3, 4, 5, 6. Y dejémoslo ahí. Vers 3 tot en met 6. Sí. Cuando lo digan, luego cuando lo tengan, Als je het hebt, digan Timoteo. mag je Timotheus zeggen. Para yo saber que lo tienen ya. Want zo weet ik dat jullie het gevonden hebben. Por acá nadie dijo Timoteo. Nadie lo tiene. ¿Ya lo encontraron? Se le cayó en el camino. A veces a la Biblia se le caen los libros a uno. y Heb no je het lo gevonden encuentra. of is het uit je Bijbel gevallen? Dice la palabra en Timoteo capítulo, segunda de Timoteo capítulo 1. Het woord zegt als volgt. Doy gracias a Dios, al cual sirvo desde mis mayores con limpia conciencia. Ponga atención a lo que dice el apóstol. Que sin cesar me acuerdo de ti en mis oraciones, noche y día, deseando verte al acordarme de tus lágrimas para llenarme de gozo, trayendo a la memoria la fe no fingida que hay en ti, la cual habitó primero en tu abuela Loida y en tu madre Eunice, y estoy seguro que en ti también. Por lo cual te aconsejo que avives el don de Dios que está en ti por la imposición de mis manos. Amén. Amén. Diga amén. Usted está muy tranquilo y a mí me pone Jullie zijn nervioso. een beetje te rustig. Zeg ook Yo me quiero amen. apiar ya para allá. Gloria a Dios. El hombre por naturaleza es un ente espiritual. De mens aan nature is spiritueel. Porque si no fuéramos Want als espirituales, dat niet zo was, entonces no fuéramos de Dios, dan waren we niet van God. fuéramos del mono. Maar waren we van de aap. Porque la Biblia nos enseña a nosotros Want de en el Bijbel Génesis leert que ons Dios sopló espíritu de vida en Dat God van zijn nosotros. eigen leven in ons blies. Por esa razón el hombre es espiritual. Daarom zijn we dus geestelijk. Dígale al que está a su lado, Zeg tú tegen eres degene naast jou, espiritual. je bent geestelijk. Para que lo vayamos entendiendo y Want dan captando. begrijpen we het alvast een beetje. Ahora, ¿qué resulta? ¿Por qué nosotros no estamos abiertos al Espíritu Maar Santo waarom de zijn we Dios? soms dan niet open voor de Heilige Que por Geest? naturaleza deberíamos estar abiertos al Espíritu de Dios. Uit nature zouden we dat wel moeten zijn. Que desde el momento en que acá se suena el piano, Vanaf het moment dat hier de piano begint te se mueva el spelen, Espíritu de de Dios, Heilige Geest begint te bewegen. nosotros sintamos su Dat wij presencia. zijn aanwezigheid meteen voelen. Oye, que no sea necesario que alguien diga, oye, el Espíritu de Dios está aquí. Dat het niet nodig is dat iemand moet zeggen, hé, de Heilige Geest van God is in ons midden. Gracias por la información, ya yo lo sabía, lo Dank tengo. voor de informatie, maar dat wist ik al. Que no sea necesario, Dat het niet nodig mag sino que zijn. nosotros estemos ya aptos y abiertos para sentir la presencia del Espíritu Maar de dat Dios wij en su al mover. bereid zijn om zijn aanwezigheid elke keer te voelen. Pero ¿qué pasa? Maar wat gebeurt er? Lo que sucede es que con la infección del pecado, Dat door middel van de zonde, dígale la infección, de infectie van de porque el zonde, pecado nos ha infectado a todos. want de zonde heeft ons een infectie gegeven. Estamos todos dañados, We zijn allemaal bedorven. muchos están podridos Velen nog erger aan por toe. causa del pecado. Door de zonde. Nosotros somos más abiertos a las tinieblas que a las cosas We de zijn Dios. eigenlijk meer open en blootgesteld aan de duistere dingen dan aan de dingen van God. Porque las cosas que hemos aprendido de nuestros antecesores, de Want nuestros de dingen die wij padres, hebben geleerd van onze ouders en no daarvoor, tienen nada que ver con Dios. die hebben meestal niks mee te maken met God. Dicen ser adoradores a Dios,
Ze zeggen soms dat ze God y aanbieden, lo que hacen es que adoran al diablo. maar dan eigenlijk prijzen ze de duivel. Dice que están buscando de Dios, Ze zeggen ze zoeken van God, pero no buscan a Dios por ninguna parte. maar dat doen ze helemaal niet. Muchos creen en Dios, Velen geloven in pero God, nadie hace lo que Dios le dice. maar niemand doet wat God hun toedraagt. Amén. Nosotros somos espirituales. Wij zijn geestelijk. Deberíamos estar siempre en las cosas de Dios. Dus we zouden eigenlijk altijd Y met de como dingen dije al van God bezig principio, al moeten momento zijn. en que se comienzan las alabanzas, En zoals ik al zei, op het moment dat de prijzing begint, nosotros tenemos que sentir el mover del Espíritu. moet het meteen voelbaar zijn. Porque el Espíritu no está afuera. Want de Heilige Geest is niet daarbuiten. El Espíritu no viene. En hij komt niet van El ergens. Espíritu está. Hij is er al. Está en ti. Hij is in jou. Amén. Ahora, ¿cómo se ve este efecto en nosotros? Hoe is dit zichtbaar dan in ons? Número uno, Ten eerste, se ve en nuestros hogares je zit het thuis cuando nuestros hijos lo adoptan. wanneer onze kinderen dat ook overnemen. Sí, mi hermano, cuando nuestros hijos lo adoptan, Voor onze kinderen, se wanneer ze ve dat que nosotros overnemen, somos agentes de Dios. dan is het zichtbaar dat wij agenten van ¿Y God cómo zijn. así? Hoezo dan? Póngale atención a lo que Pablo dice. Let op wat Paulus zegt. Dice, trayendo a la memoria la fe no fingida que hay en ti, la cual habitó primeramente en tu abuela y también en tu madre, y de lo cual estoy seguro que también está en ti. Está en el muchacho porque ya el Het is muchacho in se de movía en jongen, un ambiente de omdat fe. hij al in die sfeer was opgegroeid. Nuestros hijos no tienen que traer preguntas, Onze kinderen moeten niet met vragen tienen que komen. traer respuestas. Ze moeten antwoorden Porque brengen. nosotros le damos ya a ellos Want wij lo que geven ze comemos, al. lo que sabemos, lo Wat que wij al aprendemos. weten, wat wij van ons voeden. Somos agentes de We Dios. zijn agenten van God. Ministramos a Dios. Wij bedienen God. Amén. En un hogar donde el padre y la madre son unos ministros del Señor, Thuis, wanneer de moeder en vader bedienaars van God zijn, puedo decir que un casi 100% de los hijos son cristianos. kan ik zeggen dat bijna 100% van de kinderen dan ook Ministran a christen Dios de la zijn. misma manera. En ook God bedienen op Y digo dezelfde un manier. casi 100% En ik zie bijna porque sí, mi 100%. hermano, siempre hay un hijo rebelde. Want er is altijd toch wel eentje die rebel is. Siempre hay una ovejita negra, ¿verdad Er que is sí? altijd een soort van zwarte schaap. En mi casa parecíamos que éramos todos ovejas negras. Bij porque mij thuis leek het alsof wij allemaal zwarte schapen waren como que no vroeger. teníamos la pasión de servir a Dios. Dat we eerst geen passie hadden om God te dienen. Aunque desde los principios de nuestros padres. Ook al vanaf het begin van mijn ouders. Mire, en mi caso yo no tenía opción, me parece. Kijk, bij mij thuis had ik eigenlijk geen optie. En República Dominicana, mi abuela, Maar in de Dominicaanse Republiek was mijn oma eerst. católica, Katholiek. de las buenas, Van de goede de katholieken. las que dan palo, ¿eh? Degene die echt met stokslagen gaat. Desde pequeñitos a todos a la iglesia. Vanaf klein zijn ze iedereen mee naar de kerk. Que nos dormíamos en las bancas, que se We duerma, gingen slapen in de kerk, maar dan nog. We pero a waren la er. iglesia va. Y mi abuela profundizó un celo en nosotros. En Por lo mijn menos oma en mí, heeft dan háblenos de iets mí. geplant in ons. Profundizó un celo en mí, un In amor al mij. Señor. Een liefde voor de Heer. Cosa que heeft para gedaan. mí no era extraño escuchar que venimos de parte de Dios. Toen die tijd, het was niet raar voor mij om te horen dat we uit God kwamen. Cosa que para mí no era nunca difícil entender que creer en Dios es lo correcto. Het was niet moeilijk voor mij om te begrijpen dat geloof in God het correcte was. Pero en Holanda, Maar in Nederland, mi abuelo, mijn opa, mi abuela, mijn oma, mi abuelo era anciano de la iglesia. hij was een diaken in de gemeente. ¿Ah? Mijn opa. Y yo no conocía al viejo. En ik kende hem niet eens. Y me enteré porque cuando me convertí, En ik ben erachter gekomen, want toen ik mij bekeerde, mi papá me comentó, heeft mijn vader dat mij tú estás verteld. siguiendo los caminos de tu Je abuelo. volgt de weg, de pad van jouw opa, zei hij tegen mij. ¿En qué sentido? En En tener toen zei muchos ik, muchachos, hoezo? porque Dat ik veel kinderen zou krijgen? son muchos mis tíos. No, en que Nee. tú estás sirviendo a Dios en esa área. In de zin van dat je God aan het dienen bent. Ok, el viejo servía a Dios. En toen zei ik, oké, dus hij was ook van Sí, de él era kerk. anciano en la iglesia. Hij was een van de oudsten en diaken Entendemos in lo de que es un kerk. anciano, ¿verdad que sí? En la Begrijpen jullie wat iglesia. dat is? No un viejo, no, porque borra eso, que al pastor no le gusta que digan viejo. Un anciano en la iglesia. Hij was actief in de gemeente, mijn opa. Mi abuelo estaba allí. En daar was hij. Ya algo venía por alguna manera o por algún camino, yo tenía que estar en los caminos Dus del hoe dan Señor. ook, op de een of andere manier, ik hoorde ook hier te zijn. Pero lo más correcto es, lo más cerca a mí, Maar het dichtst bij mij is, era mi abuela, was mijn oma. que ella nos llevaba a la Zij, iglesia. zij bracht ons dus naar de kerk. Y como cosas raras de la vida, En door de rare dingen van het leven, en vez de yo ir a un catecismo,
católico, Ik ging niet naar een katholieke vormingsschool. yo iba a una escuelita dominical de Maar ik ging evangélicos. naar een zondagschool Y van mi abuela no christenen. tenía problema con eso. En daar had mijn oma geen problemen mee. No tenía problemas con eso. Daar had ze geen moeite mee. Y hoy en día yo lo pienso y lo medito En vandaag de dag denk ik eraan terug. y tengo que reírme con el Señor y En dan decirle, moet ik lachen met de Heer en zeggen, tú lo tenías todo fríamente calculado. je had alles goed gepland. Todo estaba fríamente calculado. Alles was goed gepland. Lo que nosotros damos, Wat wij geven, por mejor dicho, lo que nosotros of recibimos beter gezegd, wat wij ontvangen, es lo mismo que damos. is hetzelfde wat wij dan doorgeven. Yo conocía jóvenes en mi barrio, Ik kende jongeren vroeger bij mij in de buurt. jóvenes que vivían en una casa donde se leía la carta, donde se leía la taza, Jongeren die opgroeiden in huizen waar ze de kaarten gingen lezen en het kopjes. leían el plato después que comían. En van alles en nog wat deden. Hermano, ahí se leía todo. ¿Y qué usted cree que hacían esos jóvenes? En wat después? denk je dat de jongeren ook zouden doen? ¿Ah? Ellos promocionaban esas cosas. Ze promoveerden dat. Inmediatamente tú te bebías el último ching de café que se bebió tu mamá, Nadat je klaar was met koffie drinken, porque era lo último que mi mamá tot de me laatste dejaba. druppel, Mira, déjame ver lo que... Ah, no me digas zeiden ze, nada. hey, wil maar kijken wat er in dit kopje staat. No, porque mi mamá lee la taza. Ja, mi maar mamá- mijn moeder doet dat ook. Automáticamente lo que yo Automatisch. aprendo, Wat ik leer, eso también yo enseño. is wat ik ook onderwijs. Eso ministro. Dat bedien ik. Lo mismo que tú enseñas en casa Hetzelfde wat jij thuis son las cosas que onderwijst, tus hijos van a ministrar. zijn de dingen die jouw kinderen weer door zullen geven. Amén. El hijo de los creyentes debe manifestar una vida espiritual. De kinderen van de gelovigen moeten ook een geestelijk leven manifesteren. Pero esta es la función de los padres. Maar dit is eigenlijk de functie van de ouders. Esta es la función que cada padre debe tener. Dit is de functie die elk ouder moet hebben. Dije al principio, Ik zei aan het begin, el reflejo de nuestros hogares de weerspiegeling van ons huis son nuestros hijos. zijn onze kinderen. Amén. Pero debemos avivarlo. Maar we moeten ze motiveren. Debemos We avivarlo. moeten ze opwekken. La vida espiritual en casa tiene que ser Het avivada. geestelijk leven thuis moet En opgewekt esta worden. iglesia, In deze no sé en gemeente, otras, pero acá Ik weet se niet bij enseña anderen. a tener un lugar en casa donde orar. maar hier wordt ons geleerd dat wij thuis een plek moeten hebben om Aparte samen te de que bidden. nosotros tenemos un grupo familiar, Naast de familiegroep tenemos también que tener uno en casa con moeten nuestros wij hijos. thuis ook eentje hebben met onze kinderen. Yo sé que aquí todos ponen atención a lo que el pastor dice. Ik weet dat hier iedereen oplet wat de voorganger Yo zegt. sé que aquí todo el mundo tiene su momento con sus hijos aparte, Ik ¿verdad weet que dat sí? iedereen Amén, hier diga een amén. moment neemt met de kinderen apart. Amen. Diga amén por lo menos Zeg para que a amén, partir de hoy alsjeblieft. salga a hacerlo. Amén. Tenemos un momento con nuestros hijos. Wij nemen een moment met onze kinderen. Mi momento con mis hijos, Mijn con mi moment esposa, met kinderen en es vrouw hoy, después de todo, is vandaag na alles. antes de ellos llegar a de irse a la cama, Voordat ze naar bed gaan, nos reunimos en la sala. komen wij samen bij Tomamos la in de Biblia. woonkamer. We nemen de Bijbel. Mayormente mi esposa le manda al grande o al otro, al del medio, a que busquen algo de que quieren hablar. Soms zegt mijn vrouw tegen de oudste of tegen een van de anderen, waar willen jullie over hebben? En Y zoek een hablamos tekst. de eso, de esas cosas que ellos quieren hablar. En daar spreken wij dan over. ¿Sabe por qué? En weten jullie waarom? Porque aunque ellos vienen a la iglesia a querer jugar con Want los ook al niños, con komen los ze naar de amiguitos, gemeente alleen maar om te willen spelen, nosotros queremos que cuando ellos comiencen a salir, willen wij dat wanneer ze beginnen eruit te cuando gaan, comiencen a mirar lo que el mundo ofrece, wanneer ze beginnen te zien wat de wereld ze biedt, que también aprendan o sean capaces de decirle al mundo no. dat ze dan wijs genoeg zijn en capabel om nee te kunnen zeggen Nosotros tegen dijimos de una vez wereld. que no. Wij zeiden ooit nee. Nuestros hijos también tienen que decir que no. Onze kinderen moeten dat ooit voor zichzelf Porque doen. hay que ser sinceros, ¿sí o no? Want eerlijk gezegd, Después que yo conozco a Cristo, nadat ik Jezus heb leren yo no kennen, quiero nada con el mundo. wil ik niets met de Y wereld. mucho menos En quiero yo minder que nog, mis hijos estén en el mundo. wil ik dus echt niet dat mijn kinderen daarin belanden. Por eso yo hago lo que pueda Daarom doe ik alles wat ik para kan mostrarle a mis hijos el camino correcto. om mijn kinderen te laten zien wat de correcte weg Para is. ejercer una vida espiritual en mi Om casa. een geestelijk leven Para thuis te que mis hebben, hijos vean lo que estamos haciendo en casa. zodat ze kunnen zien wat wij thuis Porque doen. uno de los más grandes errores que Want nos sucede a nosotros los Een van de creyentes grootste fouten die wij christenen soms es que en la maken, iglesia somos muy is dat espirituales, we in de kerk heel pero en geestelijk zijn, casa no mostramos esa espiritualidad. maar thuis laten we dat niet zien. Iglesia, yo no quiero que nosotros seamos Ik así. wil niet dat wij zo zijn. Iglesia, yo quiero que nosotros mostremos a Cristo en todo lo Ik que wil dat hacemos y we Jezus decimos. laten zien in alles wat wij doen en zeggen. Hermanos, que cuando la gente afuera mire para acá adentro, wanneer para de acá mensen adentro, la buiten gente naar binnen pueda kijken, mostrar
pueda ver el amor que se siente en esta Dat ze casa. de liefde kunnen zien en voelen wat wij hier hebben. La gente pueda decir, yo quiero de lo que esa gente Dat ze tiene. kunnen zeggen, ik wil van wat zij Que hebben. sea tan fuerte nuestro amor Dat zo sterk que mag nuestros zijn onze vecinos liefde. toquen la puerta. Dat onze buren aankloppen Oye, bij cuando ons. vayas a orar me invitas. En zeggen, wanneer je gaat bidden, O que nodig por mij lo menos uit. nos digan, Of dat ze op zijn minst zeggen, cuando estés orando, por favor, ora por mí. wanneer je aan het bidden bent, neem mij ook in jouw gebed op. Antes de yo mudarme, de mudarnos nosotros donde vivimos, Voordat wij gingen verhuizen waar we nu wonen. cuando bajaba las escaleras a las 4 de la mañana Toen ik 4 para irme al uur trabajo, s'nachts naar de trap afging om te gaan yo werken, iba orando por las paredes, ging ik bidden voor de bendiciendo a los buren. vecinos, Ik zegende de buren. rogándole a Dios que le tape los oídos, Ik smeekte God om de oren van hun dicht te para que cuando houden. mis hijos hagan bulla, ellos no lo oigan. Zodat ze wanneer de kinderen wakker werden en lawaai gingen maken, dat ze niet hoorbaar Pero waren. bendiciendo también mi barrio. Maar ik zegende ook mijn buurt. Usted bendice su lugar, su sector. Zegenen jullie ook jullie Hermano, buurt? donde yo vivo, Waar ik woon. la presencia de Dios tiene que De sentirse. Heilige Geest moet, de aanwezigheid van God moet voelbaar Hoy en zijn. día nosotros tenemos un reto Vandaag de dag hebben we een uitdaging. donde vivimos. Waar wij wonen, Cristo, a Dios sea la gloria. aan God de glorie. Tenemos una pareja de lesbianas al lado. We hebben een koppel lesbiennes naast ons. Tenemos una pareja de homosexuales en la esquina. Een homoseksuele koppel op de hoek. Y un poquito más para allá también una pareja de En homosexuales. aan de andere kant ook nog een Y en paar. ese ambiente se van a criar mis hijos. En in die sfeer zullen mijn kinderen Pues mis moeten hijos wonen. tienen que entender Maar mijn que eso kinderen no moeten es de begrijpen Dios, dat dat niet que van eso God está is. en contra de la palabra dat de tegen Dios, het woord van God que cuando gaat. ellos crezcan, Dat wanneer eso zij no es opgroeien, normal. dat het niet Aunque normaal is. aquí se muestre que eso es normal, Ook wordt in aunque el Nederland mundo als quiera normaal promover gezien. la Ook al wil homosexualidad de y el wereld dat lesbianismo, mis hijos promoveren. tienen que Mijn entender kinderen moeten weten que en eso no begrijpen es normal. dat dat niet normaal ¿Quién is. se lo va a enseñar? Wie zal dat ze dan moeten leren? ¿El profesor? De leraar? No creo. Ik denk het niet. Se lo tengo que mostrar yo. Dat moet ik laten zien. Por eso mi responsabilidad es Daarom avivar is el don, Mijn verantwoordelijkheid is die gave opwekken. avivar la presencia de Dios. De aanwezigheid van de Heer opwekken. Porque de nada nos vale vivir en un hogar cristiano Want dan is het voor niets om in een christelijk gezin te y no poner wonen. las cosas espirituales en acción. En niet de geestelijke dingen in actie te Responsabilidad zetten. nuestra es Het is ons verantwoordelijkheid de tener o criar hijos om kinderen te hebben en te opvoeden creyentes die gelovig con zijn. una fe no fingida, Met een ware geloof. donde la manifestación de Dios Waar de openbaring van no God sea necesaria que el pastor la active, sino que la dat het activemos niet nosotros nodig como is dat de padres. voorganger die moet activeren, maar wij als ouders dat doen. Amén, hermanos. Guarde las piedras para más tarde. Amén. Los dones y el poder especial que el De Espíritu gaven. Santo ha puesto en nosotros En de speciale talenten die de Heilige Geest in ons heeft gezet, no permanecen fuertes die blijven niet sterk. y vitales por sí. Die blijven niet uit zichzelf sterk en vitaal. Se deben activar, Je moet ze se activeren. deben avivar Je moet ze opwekken. por la gracia de Dios mediante todas las cosas, Door de genade van God. por la oración, Door het gebed. en la fe, In geloof. en la In obediencia gehoorzaamheid. y en diligencia. En voorspoedig. Sí, mi hermano, en diligencia. Ja, je moet het ook urgent doen. Porque tenemos que hacer algo para ello. Want we moeten toch wat doen. Tenemos que hacer algo para ello. Wij moeten iets ervoor doen. Tienes el don Heb je de gave? y no cantas. Maar dan zing je niet. Tienes un don para el servicio Je hebt een gave om te dienen, y no sirves. maar je doet het niet. No sirves. Je doet niets. No ponemos las cosas que Dios ha puesto en nosotros en práctica. We zetten de dingen die God in ons heeft gezet niet in praktijk. Tienes el don de hablar en lenguas, Je hebt de gave om in pero klanktaal cuando te se te dice spreken. adora al Señor en otras Maar wanneer ze lenguas, zeggen, prijs de Heer in klanktaal, no siento cómo hacerlo. dan voel je niet om dat te doen. ¿Le estoy llegando a la iglesia? Kunnen jullie mij volgen? ¿Le estoy llegando a la iglesia? Kunnen jullie mij Si tienes begrijpen? un don, Als je een gave el hebt, don por sí no se va a activar. die zal niet uit zichzelf Tienes tú geactiveerd que hacer worden. algo para ello. Jij moet er iets voor doen. Tienes tú que avivarlo. Jij moet het opwekken. Tú tienes que ponerlo en práctica. Jij moet het in praktijk Y brengen. te lo vuelvo y lo repito. En ik herhaal het. Número uno, Dios lo hará por ti también. eerste, God zal het Pero ook tú voor je tienes que doen. activarlo por medio de la fe, la oración, la Maar jij moet het obediencia y la opwekken. Door diligencia. middel van het geloof, het gebed en actie. Eso mismo.
En el versículo 3, Pablo empieza diciendo lo siguiente. Vers 3 zegt Paulus het volgende. Pablo dice, doy gracias a Dios, Hij zegt, ik dank God, al cual sirvo desde mis mayores con limpia conciencia. Pablo le está diciendo a Timoteo y nos dice a nosotros Paulus también. zegt hier tegen Timotheus en ook tegen ons, Fíjate, lo que yo soy, wat ik ben, no lo saqué de un libro. heb ik niet uit een boek gehaald. Y no era que Pablo no era un estudiado, sí, En het Pablo is era niet un dat hij een estudiado. geleerde was, hij had veel kennis. El que conoce la Biblia sabe que Pablo era un... Degene die zijn leven kent, die Un weet duro, dat ¿verdad que Paulus sí? echt geleerd was. Pero él dice, Maar hij zegt, doy gracias a Dios, ik dank God, al cual sirvo degene die ik dien, desde mis mayores. vanaf mijn ouders. O sea, así como mis padres Dus zoals mijn sirvieron ouders a Dios, God hebben de gediend, la misma manera, dezelfde manier hoy lo hago yo. doe ik dat vandaag. De la misma manera Op dezelfde que se me manier enseñó, dat mij is de geleerd, esta misma manera, Timoteo, a ti te enseño. op dezelfde manier leer ik jou, Pablo no Timotheus. tenía hijos, Paulus had geen kinderen, en lo que la historia nos enseña, conform het verhaal dat wij kennen. pero Maar sí tenía hijos hij espirituales. had wel veel geestelijke kinderen. Ahora, quizás usted no tiene un hijo Dus misschien físico, heb je fysiek todavía no nog se ha geen kinderen casado, of je bent nog niet pero usted getrouwd, es líder, maar je bent leider. da un grupo familiar. Je geeft een bijbelstudie. Esos son sus hijos. Dat zijn jouw kinderen. Tiene que mostrarse lo que usted tiene en ellos. Wat jij hebt moet in hun zichtbaar zijn. Tiene que mostrarse lo que usted da en ellos. Se Het tiene que moet ver. zichtbaar zijn in hun leven wat jij Pablo lo geeft. que le está diciendo a Timoteo es, Dus Paulus zegt tegen Timotheus, yo sé de lo que te estoy hablando. ik weet waar ik het over heb. Yo sé de lo que te estoy hablando. Ik weet waar ik het over heb. Y por último, mi En hermano, als laatste, debemos guardar el depósito. Tenemos que guardar el depósito. Lo que Dios ha wij puesto en nosotros, moeten, tenemos wij que moeten luchar het porque bewaren permanezca. wat God in ons heeft geplaatst. Tenemos que luchar porque permanezca en nosotros. Wij moeten strijden om dat te behouden. Si queremos ver la manifestación de Dios en nuestros hogares, Als we de openbaring van God bij ons thuis willen debemos zien, guardar el don de Dios. moeten wij de gave van God Debemos activar el don de vasthouden Dios. en activeren. Amén. Juan capítulo 16, verso 13, Johannes 16, vers 13. dice, pero cuando venga el Espíritu de verdad, Él os guiará a toda verdad, porque no hablará por su propia cuenta, sino que hablará todo lo que oyere y los hará saber todas las cosas que habrán de venir. ¿Lo leyó, hermana? No lo leyó. Tenemos que guardar el depósito que Dios ha puesto en nosotros, del Dus wij Espíritu moeten Santo. datgene bewaren en vasthouden wat God in ons heeft gezet. Porque el Espíritu de Dios es quien nos inspira a nosotros Want de Heilige Geest is degene die ons inspireert a una verdad que no cambia, naar een waarheid die niet la verandert. cual nosotros podemos llamar el Espíritu de Dios. En die kunnen wij weer Perdón, de Heilige el Evangelio de die kunnen wij Cristo. het evangelie van God Es noemen. una verdad que no puede cambiar. Het is een waarheid die niet verandert. El Espíritu de Dios es nuestro guía. En de Heilige Geest is onze gids. El Espíritu de Dios es nuestro defensor. Nuestro defensor. Y es En el onze defensor de la strijder. verdad. Hij Por is eso de- dice el versículo daarom zegt de vers que Él no habla por su propia cuenta, dat hij het niet aan zichzelf sino doet. que lo que Él oye de quién, Maar wat hij hoort van, lo que el Espíritu Santo oye de quién, wat de Heilige iglesia, Geest hoort van wie? lo que oye del Padre, Van de Vader. eso es lo que Él nos enseña a nosotros. Dat is wat hij ons Podemos ver onderwijst. lo que le estoy mostrando a través de la misma deidad, a la misma Trinidad. Dat kunnen wij zien door middel van de drie-eenheid. Jesucristo, el mejor inspirador de todo. Jezus, de beste inspirator Jesucristo dijo, las ooit. palabras que yo los hablo no Hij son, zei, no son mías, no provienen de De mí, woorden die ik u spreek, komen niet van mij. provienen de mi Padre. Ze komen van mijn Vader. Por eso el mejor ejemplo es Jesucristo. Daarom is hij de beste Porque voorbeeld. las cosas que Jesús hacía Want de dingen die Jezus no deed, eran cosas que venían de Él, dat waren niet dingen die uit zichzelf eran cosas que kwamen. venían del Padre. Maar van de Sus Vader. palabras no eran propias, Zijn woorden waren eran niet de zijn su eigen, Padre. maar van zijn Y Vader. dice Jesús En Jezus que el zei Espíritu Santo dat de Heilige es Geest quien nos acordará todas las cosas que ¿quién dijo? Is degene die ons alles dijo laat Jesús herinneren mismo. op de dingen die Por Jezus eso zei. el mejor orden es este, mi Dus hermano. dat is de beste No vivía volgorde. Jesús con los ángeles abiertos, con el cielo abierto. Jezus wandelde met de open No vivía hemelen. Jesús con la misma presencia de Dios donde En quiera met, que él de, en met de estaba. aanwezigheid van de No Heer se mostraba el overal. poder de Dios en Cristo cada vez que actuaba. De kracht van God was Lo que zichtbaar les in quiero Jezus elke enseñar keer es als hij esto, wat mi deed. hermano, para que podamos vivir Ik wil en un jullie hogar, aanleren, en una iglesia, en zodat un wij in trabajo, gemeente en con la thuis manifestación de Dios Met de siempre aanwezigheid van presente. God altijd daar. Tenemos que buscarlo de esa misma manera que Wij- Jesús lo muestra Wij y que moeten el zoeken. Espíritu Santo lo hace. Zoals Jezus dat deed en de Heilige Geest in ons.
Y nosotros como padres, En wij als ouders. yo quiero hablarle a los Ik padres, wil vandaag tot de ouders spreken. porque yo soy líder de los jóvenes. Want ik ben jeugdleider. Y nuestros jóvenes En onze jongeren tienen que ser mañana los padres moeten morgen perfectos. ook perfecte ouders worden. Pero ¿y qué van a aprender si en el hogar no le dan nada? Maar wat gaan ze dan leren als ze thuis niks krijgen? Por eso yo le hablo a los padres, Daarom spreek ik tot de a los cuales ouders. todavía sus hijos no pertenecen al grupo de jóvenes. Vooral degene waarvan de kinderen nog niet eens Déjenme naar ser de un jongeren poquito komen. atrevido. No quiero decir que Ik sus zal nog hijos een sean stukje peores que los que verder gaan. Ik vienen. wil niet zeggen dat ze erger zijn dan anderen. Lo que quiero decir Wat ik es, wil zeggen is, muestra a Cristo en tu casa laat Jezus zien bij jou thuis. y se reflejará Cristo en tus hijos. En je zult het zien weerspiegelen in jouw kinderen. Tenemos que defender la fe, Wij moeten het geloof verdedigen. entregando a nuestros hijos de Dios, a los hijos de Dios, Onze kinderen geven aan God. a que se manifieste su presencia en ellos En laten dat zijn aanwezigheid openbaar wordt in hun leven. y se llenen del Espíritu Santo. En dat ze vervuld worden met de Heilige Geest. Yo recuerdo una vez aquí en Holanda, Ik kan me herinneren een keer hier in Nederland. había un joven en mi escuela Er was een jonge man bij mij op school. de otra nación, de otra creencia. Hij had een andere geloof. Hij kwam uit een andere natie. Y este joven En deze jonge man se atrevió a decir delante de mí durfde te zeggen voor mij y gezegd. otros latinos que estaban allí, En andere Latijns-Amerikanen die daar Jesús waren. no es el Hijo de Dios. Jezus is niet de zoon van God. Jesús no es el Hijo de Dios. Dat is die niet. Eso es cuento. Dat is onzin. Dios no tiene hijos. God heeft geen kinderen. Y yo miré a todo a mi alrededor En ik keek iedereen om me heen. y todo el mundo se quedó igual. En iedereen bleef gewoon Y había hetzelfde. en mí una incomodidad. Maar in mij was zo'n Y irritatie. yo tuve que ponerme en pie. En ik moest staan. Y yo estaba dispuesto a pelear ese. En ik was bereid om te vechten die dag. Porque yo tengo algo en mí Want ik heb iets in que desde mij. pequeño me han Wat enseñado. ik vanaf klein al geleerd heb. Que Cristo es el Hijo de Dat Dios. Jezus de zoon van God Que is. Jesús es el Hijo de Dat Dios. Jezus de zoon van God is. Quizás yo me dormí en las butacas de la iglesia. Misschien sliep ik gewoon in de kerk Quizás yo vroeger. no le puse atención a la En lette escuelita ik niet dominical. op zondagschool. Pero había algo en mí Maar er was iets in que sí me lo mij habían enseñado en casa. dat mij vanaf Y huis era was que Jesús onderwezen. es el Hijo de Dios. En dat was dat Jezus de Yo zoon no van sé lo God que was. aprendieron los otros amigos que estaban allí en Ik la weet niet wat escuela, mijn andere vrienden que hadden venían de geleerd. Latinoamérica y de España. Die ook uit Latijns-Amerika Pero a kwamen. mí se me Maar enseñó mij is que geleerd. yo podré ser feo, Want ik kan pero no lelijk vengo del zijn. mono. Maar ik kom niet uit de aap. Sino que yo vengo de Cristo, yo Maar vengo de Dios. van God. Por ende, mis hermanos, Daarom, cuando este joven dijo eso, toen deze jonge man se dit movió zei, algo en mí. iets in mij bewoog. ¿Qué fue lo que tú Ik dijiste? zei, wat zei Que je? Jesús no es quién. Dat Jezus niet Un wie is? momento. Wacht A even. mí se me enseñó Mij is que geleerd Jesús es el Hijo de Dios. dat Jezus de zoon Yo van no God sé en is. quién tú crees. Ik weet niet in wie Yo no jij sé a quién tú gelooft le sirves. of wie jij Pero lo dient. que a mí se me enseñó en mi Maar casa mij is fue geleerd que thuis Jesús es el Hijo de Dios. Dat Jezus de zoon van Y yo God estaba is. dispuesto a En pelearme ik con was quien sea bereid ese om día. te gaan vechten met die Yo quiero jongen. hoy enseñarle a la iglesia Ik wil vandaag de que gemeente cuando leren tus hijos escuchen por allí dat wanneer je kinderen daar eens cosas horen, como tales, zulke dingen horen. porque hay hombres y mujeres afuera Want er zijn daar mannen en vrouwen que hablan buiten todo lo contrario, con una certeza y con una die convicción het tegenovergestelde zeggen met zo'n zekerheid que pueden apagarle el fuego a cualquiera. dat de vuur in iemand kan doven. Hay homosexuales Er zijn que hablan homoseksuelen tan fuerte de su homosexualidad die met zo'n passie en zo'n zekerheid over hun que aard tú spreken. que no apoyas esa cultura, vamos a decirlo así. En jij bent het daar niet mee eens. A veces no tienen ni respuesta para Maar soms darles. heb je geen eens een antwoord om te Yo geven. quiero que nosotros mostremos la vida espiritual en nuestros Ik wil hogares. dat wij een geestelijk leven laten zien bij ons Para que thuis. cuando nuestros hijos se vean confrontados con este mundo, Zodat wanneer onze kinderen daar in de wereld tegenkomen, zulke tengan dingen, respuesta para dar. wel antwoord kunnen geven. Tengan respuesta para dar. Dat ze wel antwoord klaar hebben. Iglesia, mostremos pues Gemeente, laten wij dus una vida espiritual activa en nuestras een casas. actief geestelijk leven laten zien. Mostremos pues Laten wij el don de Dios en de nosotros. gave van God in Que ons se manifieste, que se openbaren. produzca En dat het la geproduceerd misma wordt. presencia de Dios De aanwezigheid van God. manifestada, no simplemente en nuestros hogares, Niet alleen maar thuis, sino también
en nuestros trabajos, maar ook op het werk, sino también en nuestras escuelas, ook op school. sino donde quiera que Dios nos ponga. En waar je ook heen gaat, Que allí donde estamos, daar waar je bent, allí se vea la presencia dat de het Dios. zichtbaar is, de Porque tú aanwezigheid no van eres God. cualquier gente. Omdat je niet zomaar iemand Tú bent. eres un siervo del Dios. Je bent een dienaar van de Allerhoogste Quiero pedir a la Heer. iglesia que se ponga de pie. Ik wil u vragen om op te staan.